rộp an khnía mình chào khnía tì bông phót cùng chàn sầy móm chanh mộc nì dây rương pancake chung bẹ lùi kê đọc ràm mơn đà là bạp tay bồn màn mặt nì xót thua ai pancake sọc tập nệch chà rè mình sẽ bỏ dường nì cư chìa rương ra đọc cụ ai rùm phớp chất đà mất phẹo rộp an khnía bê đà mà nẹ chụp bánh ha tục thông chụp bẹo nó kê rùm suốt bàn tay mình thơ mình đăng mình lư mình tẹt tôm ấy khai chạy lôi ấy ở đây ní cứ công chăn sẽ móng quạt chanh mò lại cho mùi nồng pancake chân dân châu tới đập bò đầm miên lồng ớt đang ở khnía thà ta rương ra chẳng nè nhóm sọ ở họ đập pi cả lô nhóm nhâm ở pi cái chọc hôm ăn tầm nạp nó ngoài mới nhâm tâm thà hôm ăn tầm bầy ngay lần sọ ba phun nó hiệp mà ở đấy hôm nắng mà bỏ ọp tại bệnh viện toàn ọp sọ phải bỏ vì nó sọ pi cọp tiệt sọ ban mà cả lô cả lát bỏ nhóm mà sọ ban tầm bầy cả lô làm biến thơ tục ai phỏng phỏng đa anh ấy ban là này nó mà chọc buôn cả lô à phải រឿងរ៉ាវដ៏ក្តៅគគុកនៅពេលថ្មីៗនេះធ្លាយព័ត៌មានដ៏កក្រើកចេញតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook គឺ Pancake បានចម្ពាក់លុយគេដល់ទៅ 150,000 ដុល្លារគ្រប់គ្នាប្រកាសជាឆ្ងល់ថាហេតុអី Pancake ចម្ពាក់លុយគេច្រើនយ៉ាងនេះយកលុយទៅធ្វើអី ទើបធ្វើឲ្យ Pancake និងអ្នកនាងកុងច័ន្ទស្រីមុំចេញឡាយនិយាយ តាក់ទងទៅនឹងរឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះ អ្នកនាងកុងច័ន្ទស្រីមុំ ដែលដឹងរឿងច្រើនចេញពី Pancake ក៏បានដាច់ចិត្តទំលាយចេញមកថា ធៀបប៉ាត់គាត់យកពីគេត្រឹមតែប៉ុន្មានម៉ឺនដុល្លារប៉ុណ្ណោះ ប៉ុន្តែដោយសារតែភាពភ័យខ្លាចនៃការបាត់បង់កេរ្តិ៍ឈ្មោះ ភាពភ័យខ្លាចនៃការបាត់បង់ក្តីស្រឡាញ់ពីមនុស្សគ្រប់គ្នា ទើបធ្វើឲ្យគាត់បង្វិលឆក់លុយពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយរហូតដល់ខ្ញុំ ជាមួយនឹងបងសីហា និយាយជាមួយគ្នាថា ខេកឈប់ត្រឹមនឹងទៅកុំបន្តធ្វើបែបនឹងទៅមុខទៀត បើផែនខេកធ្វើអញ្ចឹង ផែនខេកអាចចំពាក់គេរហូតដល់ខ្ទង់លានដុល្លារ ដែលផែនខេកមិនអាចមានលទ្ធភាពសងគេបាន ស្រមៃគិតមើលតើផែនខេកឯងធ្វើអ្វីដែលអាចរកថវិកាសងទៅគេបានបែបហ្នឹង ផែនខេកថតកំប្លែងបានត្រឹមតែ 200 ទៅ 300 ដុល្លារប៉ុណ្ណោះ ពេលខ្លះថតពាណិជ្ជកម្មឲ្យគេបានថ្លៃបំផុតបានត្រឹម 1000 ដុល្លារទេ ផែនខេកអាចធ្វើអ្វីសងគេរហូតដល់ខ្ទង់លានដុល្លារបាន ទើបបំណុលរបស់គាត់ត្រឹមតែប៉ុន្មានម៉ឺនទេ រហូតកើនដល់គេហៅថាការកើតកូនកើតចៅអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺយល់ហើយ អ្នកធ្លាប់ចម្ពាក់លុយគេអ្នកធ្លាប់ខ្ចីលុយការកើតកូនហ្នឹងគឺដឹងហើយ រហូតដល់បំណុលរបស់គាត់ កើនឡើងដល់ទៅ15ម៉ឺនដុល្លារខ្ញុំប្រាប់គាត់ថាឈប់ត្រឹមនឹងពេលនេះជាមួយពេលមួយដែលផែនខេកត្រូវតែបាក់ចិត្តទទួលយកការពិតនៅពេលដែលប្រាប់មហាជនថាផែនខេកកំពុងតែចម្ពាក់បំណុលគេហើយផែនខេកប្រាប់ទៅម្ចាស់បំណុលថាឈប់យកការខ្ញុំតើបានទេគាត់មិនមែនយកលុយទៅដើរលេងហឺហាទៅធ្វើអ្វីដែលមិនសមទេគឺគាត់យកលុយទៅរកស៊ីការនឹងអ្នកទាំងអស់គ្នានៅចាំបានទេថាផែនខេកបានបង្កើតនូវវីតាមីន1ដែលជាវីតាមីនអរម៉ូន បរោះនឹងនារីជាមួយនឹងលេលៀបមុខសម្រាប់បរោះនឹងនារីប៉ុន្តែពេលដែលគាត់បង្កើតឡើងមកគឺចំពេលដែលកូវីដ19ផ្ទុះមកដល់តែម្ដងស្រីមុំក៏បានសម្រេចចិត្តជួយផែនខេករឿងមួយដោយប្រាប់ថាផែនខេកឥឡូវនេះគឺដល់ដំណាក់កាលមួយដែលគ្មានផ្ទះនៅហើយម្ចាស់ផ្ទះក៏ដេញចេញទៀតព្រោះអត់មានលុយបង់ថ្លៃផ្ទះគេឥឡូវនេះគឺខ្ញុំបានផ្ដល់ផ្ទះមួយកន្លែងរបស់ខ្ញុំឲ្យផែនខេកស្នាក់នៅជាបណ្ដោះអាសន្នព្រោះឥឡូវនេ
sông từ rộp tế nơi sân. Bố ấy lỡ đá rộp tế ọt toàn miền tế. Sông bây tại tạm đường hai em có ở miền gần lại nơi đài. Ọt miền gần lại nơi tế ấy lỡ nâng nụ. Anh chăng khi nhóm ban bà cốp tế khi nhóm muốn gần lại anh ai quạt. Cứ rộp bọc khi nhóm đài khi nhóm kết thá quạt ảnh nơi bán. Hai ở vầy đại khi nhóm ảnh thơ bán cứ khi nhóm thơ đàm bầy quạt. Mình đây nha anh chè bông bồn. Pancake nâng á. Cứ quạt chay lôi cái tích ấy, tay tích bỏ mán, ớt miên bị chạy cho bà tề, bàn tay chay lôi cát côn. Ôi nhóm khlai bỏ ngửi lôi cát côn, nâng thở ớt bóng bóng hẹn được quạt lọc chay cứ đăng này. Nẹ khlai chay lôi mà rối ca đo mà phay riêng. Đạch cho bật hai mà rối ca đo mà phay riêng. Mà rối ca đọc ram riêng, mà rối ca đọc riêng ngốp tầm ơn, ớt ruột thề. Nhóm dây mình tên á, đo tập bê quạt lông chóng, phơ bền do bán mà lụa trong bê tu COVID. Quạt ớt hiền, bà hạ phưởng nâng tư nà tư này khlai bắt bóng cái đây xả lãng nhóm dô gầy nâng mạch. Cái đăng thì dân chỉ bẹo lôi kia chớn kia chô bọp ăn dương á. Anh gái này giảm mạnh cho mặt đăng ấy ná. Bà ta quạt giấy khẳng lơ môn năng mạnh chắc. Mình này thành chắc được coi giảm mạnh. Ná. Nè đã quạt hộp năng ở thả đăng thì dân chỉ bẹo lôi kia cứ chô bọp dương món được coi giảm mạnh. Anh ấy khi mặt đăng đái bọn bầu ná. Nắng mùi. Hay quạt đọc bê quạt khlạch chắc. Quạt khlạch
khmer kê bắt bong kê tự dụng mấy quát ọt mọt ọt hồ vị thị đó sẽ ai ai trầm tới quát tức chay nè ni phong chay nè nô phong chay nè ni phong chay nè nô phong hay chay bát sát kê vô ca tê ọt miên nè chất lô chay thang chay tâm bạc vô ca tê hồ ban chăm mà xong chăm phải ọt miên tiệt đó tập bên chân tới anh ơ chà ni phong nô phong ni phong nô phong cát con cát chà nô có cát à ni có cát à nô có cát cát lăng chung bình khuôn ọt miên lôi xong kê rồi chùm nô ban tách chấm nai tràn tục ca prà ruột tục rừng đài chấp bẹ lôi kê nâng lang mau tạm đón hai pì chấm nôn tách tơi chấm nôn tràn tiền bằng bồn à lấy nâng cứ công chăn sấy móm quạt đại chiên nè rob an khnì chất nết chà squat khnì quạt chui bài bẹ cả nã tha ơ là ở miền cả lại nơi ở miền lôi tới chua cả lại kê quạt hiện miền tè chờn cả lại chẳng quạt có ăn ở nhà ở pancake nâng tới nã nơi tè quạt bờ đỏ son môi để dẹp bẹ đã công bông tai lục bạn đi sân ở cùng tập chất quạt khăn mình ta đã bọc băng khnì không kề lục bạn na chà bông bồn chẳng sợ bông bồn dương nè đã quạt miền ấy trong cho room ai comment ban na hay sợ bông miền chia bẩn to tam cái đó tiếp dùng thưa ca chỉ dùng tất cả lục nè chưa bẩn to bằng đại sông ở cùng